Nyob zoo rau peb tsoom Hmoob na, ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na. Ntawm no kuv yog Tshiaj, kuv yog Tshiaj Xeem Vaj na. Ok, tiam sis kuv muaj ob peb lo lus xav hais rau peb cov kwv tij Hmoob nyob thoob qab ntuj no sawv daws. Ib yam tias kuv pom rau peb cov Hmoob, kwv tij Hmoob na, uas nyob rau pem tej hav zoov hav tsuag na, nws tseem txom nyem heev na. Nws txom nyem heev thiab nws raug rau tsoom nom tswv Nplog tsim txom loj heev. Yam kuv pom rau tej no ces kuv yeej tu siab kawg lawm. Kuv tsis hais los tej zaum ntshai nej yeej paub lawm, tej zaum nej paub tshaj kuv. Hais tsis tawm los lub kua muag yeej los txog lawm. Yog tias xav nqua hu txog peb cov kwv tij Hmoob uas thiab tias xav hais rau txhua lub kooj haum, hais rau peb txhua haiv Hmoob uas nyob thoob lub qab ntuj no, daim luj pua no na. Paub tias peb cov Hmoob tam sim no raug tsim txom loj heev. Yog ib yam tias tsis ntev ob hnub ntawm nyuag xwb na, ces tsoom nom tswv Nplog twb tau tuaj tua peb cov kwv tij nyob rau pem hav zoov na, lawv muab hu ua Caub Fab no na. Txawm tias zoo thiab phem los lawv yeej yog peb ib co Hmoob, yog roj ntsha Hmoob, hais lo lus Hmoob, hnav tsoos Hmoob ib yam li kuv thiab koj peb. Ok, ces txawm tias yus tsis xav txog qhov twg los yus xav txog ntawm tias yus haiv Hmoob, yus tsis yog hais, yus tsuas yog zoo li ib tsev neeg Hmoob xwb. Koj thiab kuv peb txawm yog xeem twg yog hom neeg twg los peb yeej yog lub noob Hmoob, yog ib tug Hmoob tawm los, yog ib lub hauv paus Hmoob tawm los xwb. Kuv xav kom koj thiab kuv thiab peb sawv daws sib koom tes los pab rau peb cov Hmoob, sib daws saib peb puas daws tau thiab peb puas tso tau peb cov Hmoob no los ua lub neej ib yam li peb. Txawm tias peb nyob rau hauv nom tswv Nplog liab, Nyab Laj liab, qab tswj fwm los qhov no nws yeej zoo dua li qhov peb tseem nyob rau pem tej hav zoov uas raug nom tswv tsim txom li koj. Vim tias tsim txom li koj na nws yeej mob siab heev. Tsis paub xyov koj yuav xav li cas tias nyob rau ntawm kuv tus kheej, nyob rau kuv txoj kev xav, ces kuv yeej tu siab mob siab txaus nkaus lawm. Thawj thawj poom npiav xwb na, tsis tau qaug na, thiaj li yuav hais na. Yog koj yog ib tug Hmoob tiag tiag ib yam li nej txhua txhua lub koom haum na, uas nej sib ua teb chaws na, kuv xav nqua hu nej los pab peb cov Hmoob no seb nej puas yuav los pab tau. Yog tias nej kam los pab na, hais txog qhov tias dab tsi los kuv tsis paub, tiam sis mas qhov nyiaj txiag kuv tsis muaj ntau, kuv yeej yuav pab tau nej phav puav dollar na. Kuv yeej tsis tau txhaj na, phav puav nyuag dollar xwb tej zaum. Hais txog lab ces kuv tsis muaj, hais txog xeem, tsheej ib ob puas phav dollar ces kuv tsis muaj, tiam sis mas hais txog ib ob phav dollar xwb ces kuv pab tau, vim tias kuv nyob rau yav ntuj qub qab, ib yam tsis vam meej ib yam li nej. Ib ob phav dollar muab piv rau peb ces nws loj loj thiab. Tiam sis muab piv rau nej ces yog qhov me me xwb. Nej ib hlis na tsib rau phav dollar na, 10 phav dollar nej yeej ua tau, tias peb ua tsis tau npaum nej. Tiam sis mas ib yam tias yog nej hlub peb cov Hmoob tiag, kav tsij los npaj siab koom tes los, peb sawv daws sib daws seb, sib coj seb puas tau peb cov kwv tij Hmoob rov qab los nrog peb ua lub neej yam li no. Hais txog ntawm peb ua teb chaws na, kuv hais ncaj qha na, foj ncaj qha mus rau Hmoob teb chaws, Hmoob state na. Ok, ua tus thawj peb tus Keeb Thawj Xeeb na, tam sim no twb tau kaw ne. Ok, ho tus Siv Yim Ntuj Neeb na, yeej hais ncaj qha mus rau peb tus Siv Yim Ntuj Neeb na. Kuv xeem Vaj, koj xeem Vaj, tsis paub kuv yuav muab koj li cas, tej zaum muab koj txiv ntxawm, kuv tsis paub tias koj muaj pes tsawg xyoo na, tiam sis mas kuv hais tias nej cov nquag teb chaws no na, ua cas nej tsis los cawm peb cov kwv tij Hmoob Cob Fab uas tseem raug txom nyem nyob rau pem hav zoov hav tsuag, raug Nplog liab niaj hnub tsim txom, niaj hnub tuaj muab tua. Lawv tua lawv tsis tseg na, lawv tua leej tus lauj tus hluas, tus loj tus yau, leej poj niam me nyuam, lawv lauj xov tua, lawv twb tsis zam ib yam dab tsi li na. Yog tias nej muaj lub peev xwm ua teb chaws ib yam nej, ua cas nej tsis los cawm peb haiv Hmoob no, nej cia nws txom nyem ntsuav li no? Kuv xav nqua hu kom nej sawv daws paub tab me ntsis thiab. Ok, qhov no kuv tsuas yog ib tug me nyuam Hmoob xwb, kuv tsis muaj rab peev xwm dab tsi yuav los hais, tiam sis kuv pom tau qhov tias nej tsuas niaj hnub tuaj khav rau qhov nej txoj kev txawj ntse, muaj nyiaj txiag nplua nuj ua teb chaws, thiab tuaj cem Hmoob, tuaj rhuav Hmoob, tuaj ntuas Hmoob. Kuv xauj nej ua no tsis yog na. Qhov nej yuav ua tau yog ua cas nej tsis tuaj cawm peb haiv Hmoob uas tab tom raug nom tswv Nplog tsoom fwv Nplog tsim txom, ua txom nyem ntsuav nyob rau pem hav zoov hav tsuag mas, ua cas nej tsis tuaj cawm thiab? Tej no kuv pom txog kuv lub kua muag los, nej pom txog ces nej luag xwb, kuv yeej paub. Kuv mus hais foj ncaj qha rau nej cov tias ua teb chaws no, thiab tias xav nqua hu peb haiv Hmoob nyob thoob qab ntuj no, nyob rau tim ub tim no, los sawv daws yuav tsum los, sawv daws yuav tsum tau los koom tes nrog rau peb haiv Hmoob thiab koom tes nrog rau tsoom fwv UN los daws thiab cawm peb cov Hmoob uas nyob rau pem hav zoov hav tsuag. Nws twb ua lub neej los tau 40 ntau lub xyoo no nyob rau pem noj qos ntsoom noj qos npua, noj tej yam li no xwb, tsis tsim nyog yuav ua ciaj na, tsim nyog ces lawv twb tuag ntev tiam sis mas lawv tseem ntxeem los txog niaj hnub nim no. Lawv tseem ntxeem los txog niaj hnub nim no na. Vim yog peb, lawv thiaj ntxeem los txog niaj hnub nim no. Tiam mas kuv hais na, tsum nej txoj kev ua teb chaws, yog nej muaj rab peev xwm los ua teb chaws tiag tiag, nej muaj peev xwm los ua teb chaws ib yam li no, ua cas nej tsis los cawm peb haiv Hmoob, peb cov kwv tij nyob rau pem hav zoov, kom lawv tsis txhob raug nom tswv Nplog tua tua li no? Kuv xauj nej cov no quav aub xwb na. Yog tias nej hlub Hmoob tiag tiag, ces kav tsij los cawm peb cov kwv tij Hmoob nyob rau pem na. Xav txog tej no tu siab kawg kwv tij. Nej puas tu siab, nej puas mob siab tias cov ntawd yog nej haiv Hmoob, yog nej haiv neeg, yog nej tus Hmoob, yog tus kwv tus tij, yog nej ib tsev neeg Hmoob, nej puas hnov tu siab? Kuv tsis muaj tus cwj pwm loj loj ib yam li nej na, tiam sis mas kuv yeej hlub Hmoob heev. Tiam sis mas kuv tsis tau mus ua teb chaws ib yam nej, yog nej ua muaj rab peev xwm ua teb chaws tiag ib yam nej, nej kav tsij los, kav tsij los cawm peb cov kwv tij Hmoob nyob rau pem hav zoov hav tsuag no na. Kuv tsis muaj lus dab tsi ntau thiab. Thaum muab foj li no rau nej cov nyob rau tim ub tim no, txawm tias muaj li cas los thov tau hais los tu siab rau nej los thov nej zam txim thiab. Ho ua tsaug ntau rau nej sawv daws. Nyob zoo nej.